Kevar. Bemdez et teskan gerioù nevez. Gerioù nevez a zeskan bemdez. Deski a ran gerioù nevez bemdez, me a zez gerioù nevez bemdez. Mar deus an evelep talvoudegez gant ar peder frazenn ze, ne c'hellont ket bezañ eilpennet an eil gant e gile en un doare losk. Met ur reolenn resi zo evit durziañ ar gerioù e brezhoneg eus. Sellom a dostor. Lavaret e vez eo ret lakaat e deroù ar frazenn an ditour nevez. Un tamm luzietoc'h eget se eo. Pez a lakaer el lec'h kentan, en ambil, eo pez a venner pouezan. Neo ket dreret ar parz nevez, ar parz pouezet eo avaat. At kemeron peder frazenn an deroù. Deski a ran gerioù nevez bemdez zo ar frazenn neptuan. Ne zegas pouez war elfen ebet. Neo nemet un ditour glan hag eeun. A boan pouezetor eo bemdez e teskan gerioù nevez. Ne ra nemet pouezan un tammek war arvez reoliek an deski. A zo laket neuze e deroù ar frazenn. Un tamm pouezetor eo an div frazenn all. Gerioù nevez a zeskan bemdez a lakar pouez war ar pez a zo desket. En un doare e respont d'ar goulenn petra a vez desket ganit bemde. Ne ket rekipe ou kegin, kerzenn-nou ouzh ar piano, pe reolenn-nou yezadur, gerioù nevez ez int. Ar pevare frazenn a bouez war ar renner, me a zez gerioù nevez bemdez. Merkan a c'hell an dargem, me e kontrol dit pe d'un an all, pe an em ziskouez. Komzomp diwar va fenn eo a lavaran pa gro gant ur frazenn gant me. Marfel deoc'h sachant an nevez daoust na d'or ket renner ar frazenn, na rit ket evel e gallek, na lavarit ket me brav eo va c'har. Ret e liammañ an elfennoù ken e trezo. Lavarit me zo brav va c'har, pe zo ken, me eo brav va c'har. Lavarit me zo brav va c'har, pe me zo puil va geriaouek. Neuze ez em lavaro o ken di vizer, hemañ zo brav e gevreadur, nemet e stonjfe e trezan hag e rochet, hemañ zo uhel ar c'hoc'h ene.